Башҡортостандың халыҡ шағиры Мәжит Ғафуриҙың танылған әҫәрҙәренең береһе «Ҡара йөҙҙәр» повесы мине тетрәндерҙе. Был әҫәр мөхәббәт трагедияһын гына түгел, ә ауыр әхлаҡи-психологик шарттарға дусар ителгән ябай кеше трагедияһын хикәйәләй. «Ҡара йөҙҙәр» повесы нигеҙендә әҙиптең бер туған апаһы Сафияның аяныслы яҙмышы ята. Сафияны йәшләй үҙе яратмаған кешегә кейәүгә бирәләр. Уның ирекһеҙ тормошо, ярты йылдан тыуған йортона ҡайтып вафат булыуы буласаҡ шағирҙың күңелендә тетрәндергес ваҡиға булып уйыла һәм «Ҡара йөҙҙәр» повесы нигеҙен тәшкил итә. Ғәлимә ата-әсәһенең ғорурлығы. Ярлы ғаиләнән булған Закирға ғашиҡ була. Йәнәһе лә, шәриғәт ҡанундары буйынса, ҡыҙ менән егет никахҡа хәтлем осрашырға тейеш түгел тип, дини ҡанундарға һылтанып, ауыл старостаһы Ахун хәҙрәт, Сафый хәҙрәт, Ғайфулла, Сәлим, Гәрәй, Ғабдрахман бабайҙар халыҡ алдына эш күрһәтеп, 2 йәш кешенең яҙмышына хужа булалар. Ғәлимә апай менән Закир ағайҙың бөтөн битенә ҡара буяп, ҡулдарын бәйләп, наҙан халыҡ алдына туҡмарға сығаралар. Ысынлап та, кеше тигән әҙәмдең барлыҡ әхлаҡһыҙ, мәғәнәһеҙ ҡылыҡтарын шәриғәт ҡанундары менән аҡлаған наҙан халыҡ бөтә бәләләрҙең башы була. Әҫәрҙең төп идеяһы кеше боҙоҡлоғон һүрәтләү. Мосолман дине закондары менән аҡланып, 2 йәш кешене һәләк итеү тураһында. Ә нигеҙендә мәңгелек тема — кешелек һәм боҙоҡлоҡ. Кем һуң ул ҡара йөҙҙәр икәнлеген асыҡ күрһәтеү. Ғәлимәнең атаһы Фәхри бабай үҙ ҡыҙынан баш тарта. Атаһы үҙ ғорурлығы арҡаһында үҙ ғәйебен танымай, аҙаҡтан ҡыҙын ғәфү итә, тик һуң була. Закир инде көрәшерлек хәле ҡалмай, мәңгелек ауырыуға дусар була һәм Ғәлимәнең ҡайғынан иҫ-аҡылын юғалтып йөрөүенә түҙә алмайынса, ул ауылдан сығып китә. «Ҡара йөҙҙәр» повесы йөрәккә үтеп инерлек, күңелде тетрәндерерлек әҫәр. Был әҫәрҙе мин тиҫтәрҙәремә уҡырға тәҡдим итер инем.